Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing, won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless. Mi gente, ¿qué tal? Soy Rubén Montilla, bienvenidos a una nueva entrega de Vintage Garage. Hoy con una clásica inolvidable, la Yamaha DT100 del año de 1981, 98 centímetros cúbicos. Aquí les voy a dejar la ficha técnica. Está en su familia, como siempre lo más chévere es la historia. Está en su familia desde los años 80, su dueño inicial, su tatarabuelo, el tatarabuelo del que la restauró, la compró para cargar bultos de café, para hacer trabajos de la finca, en la vía al Tambo, en el corregimiento de Cajete. Esta Yamaha fue restaurada con amor, con paciencia, con conocimiento, porque afortunadamente el que la restauró y su nieto, pues el nieto que es el que la ha restaurado, tiene buenos conocimientos de mecánica, tiene un taller aquí sobre la vía, que los invito a que conozcan, sobre la vía al Tambo, entre Popayán y el Tambo. Y nada, la ha restaurado de cero. En efecto, se encontraba abandonada, el motor sin aceite, con su maquinaria pegada, y con mucho esfuerzo, con algo de dinero y sobre todo con tiempo y con mucha pasión. Todavía tienen algunos detalles, como ustedes habrán podido observar en las tomas cercanas de la moto. Todavía le faltan los espejos retrovisores y el tacómetro, pero en sentido general, y pues para la zona donde se encuentra esta moto, es una restauración muy decente, muy buena, es muy bonita. Ustedes la pudieran ver de frente, se ve en un maravilloso estado, suena muy bien su motor, está muy bien, suena bastante parejo. Con una restauración de cerca de 5 millones de pesos, este dueño pues considera que ya la ha tenido por suficiente tiempo, la está vendiendo, pide los mismos 5 millones que invirtió. Es una moto que está inscrita en Timbío y se puede hacer traspaso, porque su actual dueño aún vive. El propietario que aparece en la tarjeta de propiedad aún vive. Esta moto tiene un costo de 5 millones, más o menos la inversión que hizo su dueño y su restaurador. Los que estén interesados, los invito a que comenten, que nos escriban al correo de Vintage Garage. Ahí les podemos dar información más detallada. Si quieren, se puede hacer traspaso. Está matriculada, como ya les dijimos, en Timbío. Pero aquí lo más importante es que, como esto es Vintage Garage, aquí todas rugen. Y la Yamaha DT100 de 1981 no podría ser la excepción. No olviden suscribirse, síganos, denles un like, activen la campanita. Recuerden que ese like no les cuesta nada a ustedes, pero a nosotros nos ayuda un montón. Compartan este video. También en la zona rural hay amantes de las motos. Esto es Vintage Garage. No se lo pierdan.